To wariatka, co wysyła mi przez matkę. Jeszcze grubsze zdjęcia niż widzisz na OnlyFansie. Ona nie jest święta i to nie Teresa Madre. Raczej czarodziejka, która robi czarnomagię. Adrenalina, zakazane. Miało jej tu nie być, ale przyszła tutaj dla mnie. To jest rozczyczka, to jest prawda. Taki, co mnie puści w tym hotelu dziś nad ranem. Target, nic nie kręci jej tak jak ten kartel. Tamte typy dla niej jakieś delikatne. Czego szuka, no to tam raczej nie znajdzie. Duro, ona nie jest czysta jak łza. Duro, rzuca wyzwiskami jak karabin ratata. Duro, ona nie jest czysta jak łza. Duro, ani to mi zabił, ta. Nothing okay. Twoja siostra chce być ze mną, ale drama. Czemu ona się tak szybko zakochała? Jest modelką, Instagrama. Co z nią zrobię, to już nie jest twoja sprawa. Chce być ze mną, ale drama. Czemu ona się tak szybko zakochała? Jest modelką, Instagrama. Co z nią zrobię, to już nie jest twoja sprawa. Co z nią zrobię, to już nie jest twoja sprawa. Pozorno skrywa sobie diabła. Chcę wierzyć w twoje piękne zdania. Może ci namieszać mocno w planach. Nie wiesz się za mudzę, jak chcesz nas naśladować. Jak masz fajną siostrę, to ja mogę załadować. Dodajemy nutę, którą będziecie kopiować. Jak masz fajną siostrę, to ją mogę przenocować. Twoja siostra chce być ze mną, ale drama. Czemu ona się tak szybko zakochała? Jest modelką z Instagrama. Co z nią zrobię, to już nie jest twoja sprawa. Chce być ze mną, ale drama. Czemu ona się tak szybko zakochała? Jest modelką z Instagrama. Co z nią zrobię, to już nie jest twoja sprawa.